Ya, vi ele tu te fa o tu po kalame ona le en tam fai. E so ta ia tu po le mea o lo o koneti ale le va ka o mau ku o konet. O le connect ia ala ngai lo ia se so pa pena na mau ina mai ala la fa o ta po kalame. Vi ia le tua. E u ia fa malulu atu na wa fai singa tuai ona la tu ia o le kam fai ai. Isa ilia tu po le leile. Nga fa nga so ronga ta tu po kalame ni ta alta tam ta upula po le por fi aule kama fa mo mo le po le mele la ta tale no la fia fine man tu orta to po kalame le fa nga nai pe fa so a tu ai tu lan le le ono fitu o ta tale no ai o yesu fa malo longa po le ngo fo ina po kalame lo fa ngo ai nai pe la le ta fa matala tu le time mo mo le ai le motor ta tu fa sa longa o tangata ino ia Yesu Kristo fa mai ona fa lava e malo lo ai ele ai ma se ma ina fo ifua i le tato ali fa olo Yesu Kristo o mea uma fa mai tatu spa ia o mea uma o tu ina ile aole tu olo ile pule male mana ne fa mai Yesu ke o te va ke o tu pule male mana sole o ngata ma ka rava ai va ku pule ko ke o fa malo lo ai so o le la wa te tato le fa malo longa le wa te tato le pule the authority ai le o mafai ona tatou ele o mafai ona tatou whaanga yo ina le pule lea amen ele stami tatou te anga ia tuai ile how ile mafu pe whaafea ona tatou whaatino ina le whaanga ino le pule lea le ngata e tule o ngata makarava ia ai whaamalo loa i fo i mai amen ala fiafi nei o le la tatou tana noa pe la tatou whaasoa tu la whaasoa ini mafuanga o lo whapenana ta oto jono la fionga pa ia le atua o lo o mafua ai ona mamai pe a fia i o tatu tangata po tangata o lo soifua maola li la langi nei nisi o i whaamai amen le tala noa mai ritu si pa ia tala noa i lungo la fionga pa ia le atua o lo whapena ona fia ai tangata i le whaamai lea po meio o mai amen ia ona o le taimi o pupu le mafuanga na le la tatou anga i vavi atu ai ma whaatau whaalua tu ai tatou mata upu lea po o le tatou po kalame le nia fiafi o le whaamai mo po le mafuanga ia lai ona mamai to tele tingata po tatou wai le ase tele mai amen e mafua mai mo o mafuanga nei e mafua mai ona o le fetu po le whaamalaia amen o le fetu ma le whaamalaia o le fetu ma le whaamalaia o mai le mafua mai ona o lo le ustai i le atua ma tausi le whea ngainga ma le atua amen le ngata o lo le ustai i le atua ai le o mawhaia ona e tausia ina le whea ngainga ma le atua ngai ka oko le te nome mta uperusu ma le valu le i te mi lefe mai fo i tal tu spa i la makanga afai te matua whaalonga i o whionga pa ia ma tausia o poloa inga ona o whaamanuia atu ai lea ia te oi a o le mata a o i le whai upu lea e lua suma tasi ma lua suma e lua o ngai whai mai le a whai la ke le kausia ia kura fongo ia a whai ke le ava mai peke le uska i le mele ki whai akua ia ki oi o mai la ia o le ao o ia te oi amen so o mai la ia le la atamu whai whaaso atu le vaenga mua o mai e mafua mai ono le whaamalaia amen mafua mai ona o le curses mo curses o curses e mafua i lo le whaalongo pe ustai i le atua ma tausi polo inga ale tatou atua o le tutanoma ta upe lua suma le valu fai upe lua suma tasi ma lua suma lua afa pe na isa utu spa ia se taimi i ona e tano foila ia e fai kau ai e fai tau ina ia mfai ona malama amen lua suma le valu lua kasi ma lua suma lua le la ufai tau ina e pipi atu e fa pipi atu e Yehova le fa mai atu o se ia fa matia oi e ai lau ele e te alu i ai e fai mo e taia o e Yehova le mai fa iva ma le mai vevela ma le mai fula ma le vevela tele ma le nau mati ma le mamai ma le polo ngā e tuli loa ia mea ia te oe se ia wha umatia amen
o mai la ia o le tata no mai le tu o le fa kung o le nu o Israel o mai ia fa mai a fa ia ke le uska ia mea ia a fa te le fa alongo i mea ia o mea ia le a o ia tu oi o mai ia le la aku ko ko la ele o fe la ele o kanana la ako wa kula ia le la le ngata o mai e tangata fa mai tangata ai o ale lau ele mamanu o le ama mai ai mai ngai ele mai o lau mai fa mai e maua oile lu suma tasi lu suma le lua e pipi atu e fa pipi atu e Yehova le mai atu e se ia fa umatia oi la ele te alu atu e fai mo e taia oe Yehova le mai fa iva o le mai fa iva o le fa polbe amen ke vai aku ai ke le ola amen o le la ai vai aku ke o le mai na fa e ma mai o mai e mai vengo va ke oi le ngata fa mai o le mai fa iva o le mai fa iva o le mai vevela lo ingo le fiva o le mai fula ma le vevela tele le ngata o le fiva po le vevela kele le a fu ai ona o ista ngata e fiva le ngata le fa mai e mai fula amen kele ka ngaka mo el mai le mai fula al mai fula fo ile e ai fo le na mafu anga le ka o ko fa ile tua ai va ai ngere e soto ngai fo inga fa akongo ile no fa ile ko ya mose alu ya farao amen alu ya farao e ku mai le nu ai fa ko ai musu fa mai lo le ka ngole fu mai se fu ai nguki ai fa le fa mai ona le o le mera lenga tupu tengata fa mai o mau ai le mai fula so o le sila mai le ma fu mai le ngata o lo le stai ya fionga pa ia le tua ma e fa longo ya fionga pa ia le tua ma e tausia fionga pa ia le tua e ma ai ma fu ono o lo fa maa o le fa maa upunga te stapon ele e ma fu e kere nga wa ilo loto wa e fa longo ai fa alongo a o mai ta o mai tus pa ia a o mai fa ila unga a o mai fa au fa atonu mai ala ya fa ma alo loto la ya ke fa ia le me ala fa mai ka tus pa ia tu a o le fa ia ala ke a lo fa ala o ilo inga o le me nga ka o fa ma e le ma fa onga e nga wa ilo loto pe li swa vai lo ai furi ku ai me ia ai alo fa ile me la fina nga lo ile tua amen o mai nga le tupu mai me o mai fula fa mai le tala e soto tala le tua ile afiong pa ia le tua fa mai e o ai au fai i rau fa kaula iku po o magicians mo kanga fa mo e fa rao i le vakungo o fe au pe fa mamanga i ngo mea fa mai wale fa na tu mo fa rao ai se o ki ngala ko vai le fula o la tu vai le singa mafu anga ya lai on le nga ko dishonor pe disobedience le fa alongo ma le skai ele fa alongo ma tau siri fe nga male tua ai ole ma a le loto amen ole ma a le loto le ala i nga o mai ia fa ma ile le ngata wa o alanga o me fa mai ole fa ma la ia ile tau sina le tau ina ole fe nga po le pele usta ia le fina ngalo le tua le ala fa mai le ai e isi nga tau faia mama e faia ma mi o ai le oso le ulu amen e oso le ulu fa mai e afalele mai afal pikole e ti ngal bit ma va ai le po le ale ma fu anga o mai amen la nga isi mai le wa ta o mai la fiong pa ia le tu le ma fu le ka o mai la fiong pa ia le tu e ai ma fu anga o mai ia e alai ona o mai ia ti oi amen ma ele si ke le ale ka o mai e ma fu mai ona amerika la le ku a fai mai ile fai pues e luas mai luas fumatas fai mai e fa pipi ia tu e Yehova le mai ia te o se ia fa umatia oi ma ele ska ngaka po se pe fa pipi pe se bai pipisi fa mai e fa pipi ia tu e le atua
ai le ngakala fa pipi e le atua ai fa mai se ia fa umatia la le winga fa umatia to kill se ilonga ke oki wa e o se ilonga ke oki ko a umale mai le e mata utia la amen le sika ngakala o kia ngakele loa le mafu anga ngalai o ma e mafu mai o le fiva e va vai ale sa le liske le ale le ala e tau fai tau inatu fa mai e kai ma ia o lo fa penana a fi ai ono o le leu stai e taia oe e yo vai le mai fai iva fa longo le mai le lisio mai e ma fu mai ono lo leu stai fa longo le te no me lo suma le fai po lo suma lua e taia oe e yo vai le mai fai iva ma le mai vevela ma le mai fula ma le vevela tele le ngata e ai le mai fa vevela ai e fo ile mea ka ole mai kwa i vevela longa winga e ma kwa i ma losi ale fiva ele ma faina ki o inga le pe tato va ai ke milio ko viti amen ia ko inga ma inga fa me fa pia se ia uma le ngata mai ole mai fula le mai vevela tele ma le nau mati longa winga nau mati le aise mea e maua le aise mea uke fiu e kama faise mea ele o ma e fa ma ila ia o fa ma ia ele le ngata fa mai e nau mati male mamai male polo nga o ma ia o le ave le ngata o tangata ai mau ai mala au le ngata lo va ia kwa ke au pe aku la o mamai le la au ona o mafu anga e a fierce o manga ono le me fai foi ona afia se so manga onga oe ma upe atato le mata le atua apa ia oi fa mai tala le atua ia per amo o me uma ke savali ai e soli o vai e ke ku nga ku ke oi o me uma fo ilana e manuia amen longo winga afa pe fa manuia le atua te oi e manuia fo i me ke kango ai a fai e ke le uskai mai le fa longo le atua o le aka fo inga se o manga o le a e no fo ai mai afa mai afai te matua fa alongo ia wa fionga pa ia le tua ma tausi o polo inga ono o fa manuia le ya to fa manuia lo to lu fa manuia lo fa nau e fa manuia ya manu fa manuia lo le so o mea o mai ma fu mai na manuia mea ia ono o le tangata ai afai fo ila ele tausi ma le usta i tangata longo winga e ma laia tangata ma laia le ele amen ya wasa tona pati lo watua mantua e ai mai e ma fua mai ona ole fa malaya po fitu ole mafai ai o pole ona ma fua mai o lo le sta e ma lo le fa alongo ya fionga pa ia le tua ai foi mai e ma fua ona tupu mai ona me fangale ua fole le wo pa ua to ilalo le lang amen e ai mai e ma fu mai ono le sta ia tangata ile atua ai foi mai ele ma fu ele ono ole anga sala tangata pe ole le sta ia tangata ile atua ai ona ma fu ono ole to ilalo pe ole pa u po ole the fall of the world kuso pa u wa anga sala lang amen ngai ta oto le kene se tolu suma tolu fa pasuma va kene se tolu fa pasuma va fa mai ina uanga sala tangata kuli se lo le tua ai fa mai lo ka le ku ye tupu ane va tu ma va tupu a ele la au tu ma la au tala amen le ale me lo tupu wa ma la ele ono tangata wa afia ele ono tangata le afia ngala le wa la tu ma la au tala o le anga sala tangata le ale ona ma fu mai sima e ma fu la ene ona ele ona o le tangata wa le usta ima fa alongo ile atua ai ona o le si o manga wa afia le si o manga ono wa pa u le tangata amen ia vi ia le atua o le si mai e ma fu mai ilo dishonor ingo le presence o le akua po lo le mafau o po lo le ava ile yai o le atua po le afio ifo o le atua ngata oto ile mo mosa mo mata upo lima li kala fo inga le tala le nga ina wa foto ilalo Filistia
ona avele ona oto ilalo Israelu ya Filistia ona avele Filistia ia le te isvaris na avele Filistia le atola au abaku le akola au tu to tono le ku le kwa kasi male tupo male atua fa tangata o Filistia. Amen. Ai kaya ngai le atua. Amen. Me ngai le kele fo nisio ta to ai kango ile kuwa fasi ai sasa ile nu ule asetota le ailo asetota pole ayo Filistia ile ma ile ka o sila ilalo. Amen. Le sila ilalo mau tangata e mafua mai o le lato le ava le pa malu o le atua kele o ka ka alo le pa io le atua. Amen. Ka tis ona inga le teme a fio ka ko ke le mi ngau ka ko ke le mi ngau i lumo le atua avakule le malu le atua pole atola au the presence of God a avaku ku o lumo le o ku o ile fale o le fale o le tupo ka kono. Amen. Tu o lumo ku o inga e aku ka ngaka a e lo pa uma la laifo. Amen. Ai ka ngoile ku fasi ai le nu o Filistia isi ia fa amai isi le amai e mafua mai o lo le ana inga o le malu le tu kele o ka kuka ka alo le malu le tua. Amen. Kele o ka kuka ko ke kangwa ka ko ia fai alo ka ko ia fa unga. Amen. Amen. Ese ale mela ese ele o la ngona ina ala e wo fai ono le va inga tangata. Amen. Ka ko le ia ko ngol a fai fo o mai lo sila ilalo tele nga fio ti tangata. Amen. Ona mai e mama tangata e fai lo mo fa mai ku kongo i lalo tulo e mai la ora mai le nga fasi ai na fasi ai le tua ia le nu le ayo estota le nu of Filistia mami nga fioki uma tele na fioti tangata e fioti tangata ile fasi le tua au kanga koi nga fai nga ku le sile ilalo a fai o so sile ilalo ya ki o ma ai pole ale me ngai kile ma fau pe ngai kile mi ngao ai lumo le tua ile ma malu le tua. Amen. Langa ku o fa o mai le si ele va ai tangata ka le lo ka ngaka nga o ya. Amen. Ele lo langa o te me e mai le kile lo aku le pe o le mai le o le fulo e lo aku po le mai em fai anga vai kulo vai ala mai le e tu tonu po lalo i fo vane fo ile le fiafi le lo ma mala mai tatu ko kele ka ka fio ki ai ona ele on fai ona na tu fai lo inga hai fai mai le ma fo mai a ole mai le na fasi ai le atua le nu o astota illa to le mi ngau le akola au le atua male me ku o ia mai le o ie tu o ia le atola au po le mal o fere me ngaki o ma malo le atua a fai ngaki le o ava le malo le atua lesi lea mai e a fai o ngai mo so o le mai lea so va ai po fea o ia po le ale mafuanga o lo alai ona afia o ile mai lea. Amen. O lesi mai le ma o si mele mafu ai ona ma mai tato o le mole ka ko le ola le makau o mole o le ngato le ola le matau ale ai fa le tau ngai ka o ko le se i kau ko fai tau wat fai kau ko kus. Amen. O le mo ko nito ai sa kusinga kangole su e fo pai ka mo ko nito lo mata upo e tos su mata se fai pe ko su fu mal tolu o le au inga paulo nu le kale se ko nito o le mele fai o fa mantunga o ma ko fai nga ai ale mela fa mai le kala le ko fa mai le kala paulo mai o le mea nga ko vai e ma ko ma mai ai e mo e nisi. Amen. O nga le fa nga ka mai o fa mantunga o ma ko ai le papa nga o mai lo mo moi a fa mai kala paulo mai o le mea nga ko ma mai ai ma ko o ma fu mai o ko le mi ngao ai le makau o le ai fa le tau kele ka ko ke fa ye me le. Amen. ele ma ki nganga fa mai fa ingi i te tonu nga ko mai e fa ka sa ma le tisi fa mai su e fo o lo loto me ka su e lo loko
pe ka kau nga ai langa le mea lea nga ole whaakusa ai pa ia. Amen. Nga ole whaakusa le tino Kristo au pa ia. Lea lai so nga whai ka e ka whao maola pa aata nga tarewa yasu. Ai whai mailong ka kongunga ia o foi wha mangalo ai le ai le ta alo sisi. Amen. Mamai tala le tua e kau pa ia o koulanga pa ia. Ale me famelo leo paulo. Ole mea ngala ko mamai ai. Le ngaka o ko ke mamai ai. Ya o ko mo ai fo. Ke le yo ka mo ko fresa. Amen. Ila unga ko alfa fi au ala ka angulua. La alma fu anga le nga ka angul. Po ta fa ata tan no anga to ai nga ala ai ke mo ya. Ole mai mo. Ala ma fu anga le ala nga mau ala mai mo. Olo ai le makau. E ke le mi ngao i lumo le atua. E ke aia o i e ke le papole pe ka kaunga e fa metana tu mai su e ifo o to loto pe ta tawai. Amen. A o ki nga langa ma ia ko e le ka kau. A lua kango ai ai mo fai ya. Amen. So fai keke. Tato fai tete me pa ia le atua. Amen. Fai keke la fa mai ai ke lola fa mai pau. Le ngata mo e ngisi. O mama e ngisi. Wo vai engis a le si me fa mai wo ko fio ki la ai ki ai foi. Amen. Ke lo ko ke lo stupulanga vai ke mingi wo va ve ku le o le tupulanga po ka ngaka talavo ngai lo ka makua na foi la ka mai ka ai le vai yeso ai wa ku fa sai te me fa mangkunga in. Amen. Le la ile o lo ai la ko le mele la ke foi ele o matau la ko ke e ola le matau i lumo le atua le ngata e o le makau. Ai fa le tau ninga fa mai por o ko ke ai fa le ka ka so e fo oi. Amen. Le foi tala no atua o restanga ta mi ton ai fa mai tala tus pa so e fo vai pe la me pe ka ka ai on ai pe le ai. Amen. Ia vi ia le atua ma ai fa le ka ko isne o mafu anga lo fa pena o le pokalame nei o le Yesu o le fa malolonga a le tala no atu mafu anga e ala yon ka nga ona mai nisi o mai ka ko ke le ilo inga lai fa pea o ia o le mai masani ai te leilo o lo le mi ngao i le ngata o lo le ava i le kaimi o le presence o le akua o lo ai fa le tau o lo le langonga inga o le mea ke faia o lai pese mea masani ka kuoka ko e ingo fa mangkunga ia nganu la ia ai fa mai paulo au ko ke faia le mea nga o le mea nga le o mafu ai ko mai o le mea nga wala inga ko vai o ko feoke fo ia o ngolea ai fa le tau ai fa ale mi ngao. Amen. So ainga mai la to lo fa penan fa long mai a fa le mau o le mai moe mal vai so pi we fa keke ba ai na ka mo pa ia so se mea a fa pa ia le tu fa pa ia oi ya ve so tolong pati lo tu o le si mea o le si mafu anga ya lai ona mai nisi ole atuan manava. Amen. Ole atuan manava. Filipe tolu no fai upo e tolu fai pesu. Filipe tolu fai upo e tolu Filipe tolu fai upo sumal valo sumal iva. Se i kau su e ko fai kau aku ina ia kam fai no fa mala maina. Filipe tolu fai upo e sumal valo mal sumal iva. Awa o sa vali isi o to atele. Na o fa yat so o yat o to o te toi fa yat fo i maritang wata wala to fai mala to fili sa to kwiso ole malaya ro la to i unga lea ole manava o lo la to atua lea wa fai ma ku le manava. Amen. O la le mele te puta fai po lo ta watu le kale se Filipi o fa mo le ai ngale ai ale mele wa fai. Amen. Wale al pa wale mele ale ngalu isa uninga po ni mafutanga ole ai leo ko ke le ka ko. Amen. Se ilonga fa nga ai ko alu le ai fa mai ole malai ale nga se ilonga ele alu ona ole tai tonunga o Yesu ke wiso ole tatoli i mo tatou faolo le alu se ilifi le ku i lunga ala alu langa le mau ai le me ai. Amen. Fa mai ko kele tengata o latou lea tual manava aka ko vai ngela si so manga mele ka ko mai ole me moni ale me lea
tele yo tangata ai me fenga ko ai kingo wa taspi no tala no atu yang ilba ya sole wala popo e o ai kamai ki la ai ki kamai ki a lan tino wa fa mo le ai fa mo le ai au ka ko yo fu ya tato ai a oila tali mala fino le tu ora mana onga le tu tingata fa tu e ka kaunga fai sau anga pung amen e kamu fai sau anga pung au ge fa mo le ai lang ol mele le ko ilalo le tere tangata man ko le si fu le va nga fa pena ona fa o so ai satani ya Yesu mai ofia ai ofia tau mafa o ia a fa america la mai ke le fai ko ai ma anga li a re tu anga e sea o lang o fai ngo fi lo le e satani o lesi le vai ngor tangata ke le la ka ku le ma ka ku o ka ku po u ai mele o le aia amen me foi nga o ki nga iloa o le mele e fa le tonu ai lo se fo maloina awa aia amen o le manava ki nga iloa o le mele e fa le tonu ai lo kapulima o le mele fa le kongo ai lo vai ai mo le ia fa la au malo ai ngur fa la au amen o fa mo o tatu manava aku ko ai ko lola ia o ka ko mama ia penga fo ia kai mi e o le kinganga nga fa me so to se o ke ai me ai nga o ko me ai nga ya ma e ai ya ese ya fa mo ta to manava ai lo mana onga le tu o e na le atali me la fingo le tu e tau ana fa isa o angapon amen tau ana fa isa o angapon mata tano me se o kamanga se usunga pa mai lang tale ya o matu tata no ni ono o e ilo anti e mawar kanisa amen o lo ni sing ngeli wa mata ona wa la fa mai wa recover ai matu tata no fa mai lang kala o fa mau ni e fo mai le tau o le mele lang pung o le sile ki o le mai le kanisa o le anga pung a lo uso le stangata ke tangata fa tu ai le tu amen e lo le tu ai lo stangata e te le son te nunga i le tu ai mo ni mau mai ki fa mai wa ma fai ona fa malo si e fo mai le awang e ai mai le tu la le se e o le tu la le e fa nga wina le manava so le ka o me ngai o fa ka o ma fai le o fa ma ni e fo mai il ta o le mele le fast so ele ngala mela le tata no le fiong pa ele tu e ka kaunga fai sau fast awala nge ya songa awungi ena unau tele ai amen na le fa mutus pa ke le o kunga ka ko atu le manava wa failu manava malo tu ale se ai nga menga le nga omo ka ko ulu masu e mai fa fo ka ko ipu ulu ai ala ngo ai o le yo se me ai ala nga le se nga ai ka wo le se me ai onga o ya yo lo wa mana onga manava ia ma onga lo manava amen ya ona o le va ver tani o le si fa mai muli la atale no atu ai o le mole nganga fa vai the spirit of infirmity o le nganga fa vai le nga mawa Yesu ko ngol mamalu fingi le nga la ku Yesu fa mai e la ku la fa ngo mai le nganga nga ta o le luka lo mata upes food wo o losa o le luka mata upes uma to le la fa uma ko ka upu ono va ver tani luka mata upes uma to fa upes uma tasi fa o te fo sai ele fa fine o ia te ele anga le vai iona tausanga ua se fulu ma le valu ua fa ano no ua i lava ele ma fai lava ona tu sa o ilunga amen ke lo le si le fa ma ile ma ko ko kelia o le au fa ngo amen ke le la au fa ngo ke ngi e va pe o po fa pe alele fa meltala Yesu Kristo o le mai ngai ma fu mai o le nganga fa vai the spirit of infirmity wa lenga ko le ale spirit le o le ki Apollo
o le temoni le wa ngofo le kwa au silo makua o makua i vai ya ke le o ka ko o le ile nganga le mai le ka ke le lo inga amen o le mai le me nga afa ku me le kalesia ai ke musu ke le lo inga o ngai ile nganga le fa vai amen e fai mai ia mafkanga ka maka au ai le vai e ke le ilo kwa oil mafkanga ma fo me sia e ke le o yai ton o nga ngai ke oil spirit le o le nganga le fa vai amen le ngata fo le ile a fai se me la e o ke me ko fai e ke fa ku ese o me la e mai ko le kale se ka fa le me le ama o le mele le au ele ma fai o ngai ai ona le ile nganga le ti o le nganga le fa vai e ke le fia awai le mela e ke musu e ke le lo ingal ele o manatu a o le spirit le ma ko ika o ko le ia yo lunga le lunga amen fa mai e sumal valto sanga o lai fa ngo e fa fingelia o makua i polonga i le nganga le kau avinga so me fu ilanga e vai to telo tatu tingata la ko ke le loinga la wo va makanga o pungo ai le lo ele mama o lai makua i ngofo ia le te moni le amen o ke mo mai o le va pule ke mongi le lunga ya le fingele le ka su valto sanga au ke longa le skanga ka o ova malua se fulko sanga o fai avar ke mongi ngai lo like pule ai lo hua po fiale me ke alu o la ke alu ma ka ufafa me ngai le nga e vai amen o nga le ile nganga le ka o le nganga le fa vai ai fa ma yesu sa uso o fing fa ka kala yesu ke biso fa malo lo yesu ke biso lo ainga ona o vavre kaini fa mai le ko le kaltira ma ta po sumar jo kaltira ma ta po sumar jo kaltira efeso filipi kaltira ma ta po sumar jo fa tolu fa po sumar jo le la fa uma ko ka ko pokalame na fa ta wina mai ta to ke wiso ai le fa fanonga o le tu la fono ina ua whaafanoina o ia e tātou. Ia mo i tātou awa ua tūsia e whaafanoina i lātou uma o e whaatuatua i le la au. Amen. Sumaritolu, u whaafanoina i lātou uma o e ua whaatautauina i le la au. Amen. O le mea la le o le winga la le tau whai mamoli atu. Mo o malaya uma ile kes o mea uma ile lunga kes o mai nga mo kes ma mai uma ia lenga le mau e ngata ma fu mai ono le ava o le kaimia ke tali ina yesu ma e o fo ina lo wola ile li wa e kali kongo yesu ke vision fa manga lo inga wa sala o anga ma tua mai o anga sala ma le alai o nga mai singa tana no mai iskeminga e a se mo sistema tana no ato le salama to suma le valu nga tana no ai ia e tavita amen o mai uma ia fa mai le tala o mai uma ia nga ave yesu ke viso o fa tau wina e yesu ke viso o fa fano ina yesu ke viso aya o mai yesu le ola mo oi na ta oto le fa mai le tala ile lima suma tolu isaia lo mta upo tolu fa mai ona fa lava foi wa malolo ai tatou ngai ai le mo pe te mta upo lu fai upo lu suma fa ngai ko ku mai pe te fa mai ona fa lava foi ile kai mina sasai o mea uma ia ma ia na tau avele tu ma ia ka lau ku ngi o ma inga na fa malolo uma tatou ali fa olo yesu kristo io tatou pokalame na ne fiafi fa malolo atu ono o le kele o le kalasi ma me o lo fa penanta ma fa to ono masing ataton o le nga fa anga so le ya to tatou pokalame i to fa solo aku ia ina i tatou me ia no ngale wa kurka mo ia ono le taimi fa manu ia tele le tu e lo fa funga mai la se mai o le ase tinga la fa fi tau lo e no fu ma o mai sa le mai na o yesu e malolo ai mention the name o le swafo yesu ke biso ona ia ile fa malolo nga ia to ile swafo yesu ke biso amen amen praise the lord.